You niggas ain't know none, nigga. Looks like you lost another one. I'm in a stew. I'm in a stew for real, you know. Simbonjeti bana ngaphakathi lilonto leyo guys ayazi mosi lapho lo YouTube wethu lona ehlala sekuye please like usubscribe ucomment ushare usenze zonke ngaphakathi but namhlanje manje kuphathele one of the hip hop artists zalapha eStrand yayazi mosi lokho ndikubambela bona ndikuzisela bona ngaphambili yimbo ngamanyalo sezinyimbo ikhona ngaphakathi ke guys inibambele one of the artists apha eKasi uba okay makakasixelele man okokuba kahle kahle izidini ngaye except utrend phela wona kunjani futhi uyabona manje umqaba levinika mos ne ya silapho ngaphakathi abo lo YouTube channel yethu ne ndacinga into kokuba uyayifumana manje support ndikutsale because of support uyayifumana ebantwini ndaqonda okay noma lokuzisa apha ngaphambili ne kukho imibuzo abantu ekudala beyifuna ukuthi bayiqonde ngawe yabona bayibuze mina bathi jule phaya kuyi and now ngoku ndayijula ke namhlanje ke uphendule phana please guys comment up okay mfethu ngicela uqonda ne intoni okoqala ungubani and futhi wenza ntoni and lento oyenzayo iqale nini igama ngwatisang baziwa ngoyithi ubhuti wabana phekazi okay bhuti wabana okay ndiyeza play and qalo rapper from I think 2015 so ngaphi Mamfletcher so qale apho nizimani nezirekota ngefoni nizirekota like wawuna ngapi ish ankoshonge age okay koshonge age but benise light man okay ankoshonge age so naqhubeka manje ndirapper until ndizaphe eKapa ke ngoku naxa ndifika apha eKapa ke ngoku ndaqala ukwaziwa noko bandifaka e-studio into beningayiqelanga le ngoba mina beniphusha ngefoni le emakhaya then manje niphusha manje niperforma nalapha ezitratweni xa behost events nalapha ezikolweni manje niperforma kashe kanjalo wathi xa lokuperforma ezaqomba excess girls ezi butwabana okay ndiphethe butwabana ke lapha ngaphakathi nathi guys ndishow into kokuba ekuse bana bamshebelezi mono bamshebelezi bana remona eka hare le butwabana he now ndifuna ukuthi ke mama nqonde ne balambuze bendifuna ukubuza ngisazobuza le eqhebele nyana but ndiyacinga into kokuba ikhona ama freestyle nyana olungisileyo for thina egqibeleni ne ushiya nayo freestyle just nje ni freestyle okay sure mas okay yayazi guys asishiya just nje sishiya nento phakathi okay now ndifuna uqonda ne bani lo muntu lona owaku inspireshayo elentuzeni emculweni ukuze ungene kangaka emculweni because uqale umculo wakho usemncinci man hey ananibonisa ngoMT the hustler yayi ubonisa kaza matatiele kawujweza bonisa kaza matatiele MD big up to MD okay yabona ke mina ke naniboniswa ngamo okay sure right ndifuna ukhe ngiqonde ne into koba kule journey soyihambile ne so uye wakhupha ialbum iEP okanye single tracks so wenze njani okanye zikhona ezisazilungisayo khanxelele malunga nomculo wakho ukangoku zange nayikhupha ialbum mna ndake nakhupha nje iEP nakhona ibingeyeyam nalo EP okay ebikachuzwa wam lo endirekhota naye igama bani nguRapsali Kamalaka okay big up nguye ndibani naye apha eKapa ke sabuild istudio sethu saqala ke ngoku record sakhupha nje EP le ibinengoma ezi5 then ke ngoku ezinye bizi-single zodwa ezinye besizirekhoda nje singazibhalanga freestyle nje so umculo lo wakho nomjitha ufumaneka phi so that abantu bakwazi udownload phayana ndine-fans esembongi yodumo eziphaya ezibukele wena kukhona ne-fans zakho but now ezami ke ngokwi-fans esembongi yodumo sifuna uqonda into kokuba umculo kabhuti wabana ufumaneka phi sifuna uminvite lokhu endaweni zethu
La EP yona sayi-uploada naphaa ku-Audiomack Okay. naku-YouTube iyafumaneka qha kwi-account kaMtshita. Okay. Ngoba mna eyam i-account ndayiluza kudala since ndarojwa ifowuni ngoku ndisafika apha eKapa. Okay. Then ke ngoku ndayiluza kanjalo kwafuneka ndiqalele yonke into ke ngoku. But isikhona esifumaneka apha ku-YouTube. Then la EP yona ikhona ku-Audiomack. Okay, sure. Usathetha ngale nto yoba okay warojwa usafika nalapha eKapa. Ndifuna ne uphose nje amazwi amabini amathathu ne ebantwini abatsha balingana nathi ne balingana nathi abantu abapathi izinto abazenzayo zenza into kokuba sifile kabuhlungu all the time. Abantu ababalala ebusuku okanye balala ndabo okanye nabo balala xa kutheni abantu ababizwa abamapapa uyabona kwiintanga zethu ezilingana nathi ngawaphi amazwi onothi mabanikeze uwona ukuze basuke kwezi zinto ezingalunganga? Mna ndingabacebisa ukuba umntu makenze le nto mani ethandwa nguye yabo. Ngoba nabo bayayazi uba bayenzela ntoni le nto bayenzayo. Njengam ndiyazazi uba ndifuna ntoni, ndayazi into endiyenzayo. So bayayazi into bayenzayo bona futhi bayazi bageyina ntoni. Nam ndizoqhubeka ngale nto yam endiyenzayo ndibone uba ndibeka phi. Nabo izobabeka kuloo ndawo badizeva uba kuyo. And yobabeka esihogweni kwaSathane kwahell ubetha uphambane ngumhlali. Okay, right. Uzivele ungabi saqala ke guys, ungabi saqala ke if ever ubusozixelela uba okay ufuna uqala uvula eyakho into nobucriminal phakathi khona apho uzophelela khona. Okay, now ndifuna ukuthi ne ndingene apha ndizokhawuleze ndiyivale saleqa nje ngenxa yexesha uyafumana. Ndifuna ukuthi mandingene apha malunga nezinto ezingawo nomculo wakho ne. Now elentuzweni emculweni wakho ukhuphile noMjitha wasebenza naye. Now ndifuna ukuthi mandiqonde ngubani umuntu olangazelela ukuthi lo kuba ndinasebenza naye ndobe ndifikile kule dream endiyifunayo. Okanye isida i-producer okanye ngumuntu omlandelayo emculweni yesi abantu abanjalo okanye nganto oqhela babona nje TV be-actor but lo muntu uyafuna usebenza naye maybe kwalapha ekuhlaleni Cape Town. Into endiyishelayo mna kukuba noba ndingafumana nje noba i-feature nje no-MT yabo. Nje noba nje i-feature nje eyi-one then ndibone uba ngandibeka phi. Yeah. Okay, that's good ngoba sonke sinezifiso zosebenza nabantu esijongileyo kubo. Yeah, ikhona nami inkalakatha endijonge kuyo and one day yabona. Okay mama mandingene kule nto lebendifuna ukuthi mandiyibuze ke ngoku. So ke ngoku ne kule nto endifuna ukuyibuza eligama elithi Bhutwabana ligama stage name ne. So kuze njani uba it's not a stage name? Ngoyithi Stage name ngo-AT. Then igama elithi AT nelithi Bhutwabana ngamagama aze kanjani ango? eli lika-AT ndingathi sange ziba ndisitsho igama lam. So ndinakhethe ukulitshintsha because apha eKapa ndingumSotho and apha eKapa kugcwele abeXhosa. So igama lam bebengakwazi nokulichana kakhe. Then ke ngoku ndazibiza u-AT elo rapper. Then eli likaBhutwabana ndilifumene kwalapha eKapa nalo. Ndifumene kwalapha eKapa. Okay, ufumene kwalapha eKapa kwabantwana. Hey, okay, masiyeke masingayimoshi isenhle isenjalo. Okay, sure ne. Kuyo yonke man into oyenzayo ndikulangazelela impumelelo. Ndifuna ukuthi nawe ndiqonde ne okokuba akhona amaculo osebenza kuwo nawo okanye into osebenza kuyo nawo ukuze abantu balentuze bakwazi ukusupporta nathi sijule phaa ukusupporta. Ikhona ingoma endisipana kuzo. Bendiplene ngokukhupha i-album qha ke ngenxa yemeko khange ndikwazi and nasesikela ndina-repeat class ndafeyila. So ngoku lixesha loba okay mandiphinde le grade lena until ndiyigqibe then ke ngoku ndizokwazi ukuba ndisebenze kwi-album. Sizokwazi nokuba mandisipane nje apho nalapho ukuze ndizokwazi uthenga i-beats. Okay,
umbuzo wokugqibela ndizongena kwiinto zokugqibela zokuvala. Kukhona ontanga bakho ne abaye barepeata iklasi nabo. Uthini kubo, yephi motivation onobanikeza yona ezibe barepeata ile nto za iklasi, okanye abanye bavevezekela nje isikolo? Ithini motivation onoyijula phayana kubo since ngumntu owenza umculo nawe? Hayi, uyatsho no-MT ukuba ithemba libulali, so funekanga ulahle ithemba, funeka masiphinde sizame futhi, sisinayo enye i-chance uba senze ngcono. Because ekugqibeleni sifuna ii-artist ezifundileyo. Nantso ke uyayibona, hayi artist ezobicela ama-2 ezikoneni apha, uyayibona. No, ayisebenzi nje kanjalo. Okay, now ndifuna ukuthi ke mandiyivale ne, but xa ndiyivala ne ndifuna ukubana ujule phayana uzithengise phaa ebantwini ne, ukuba ithi inamba yakho apho abantu bekubhukha khona, and also ii-socials zakho ufumaneka njani, bakufollowe mana abantu abanathi sihambe siyofollowa phana kwizinto zakho, uyabona. And what I know is that uba esitrandi uyaziwa, uyabona, but now masijule phaa ngoku kwi-event organizers ufumaneka phi? TikTok ndikhona, ndicreatile enye account, naku-YouTube ndiyafumaneka ngu-AT Putwabana, naku-Instagram kanti ndiyafumaneka, then naku-Facebook ndingu-AT Putwabana, napha ipage yam ke yona ngu-AT SA. Okay, Fumaneka. okay. Kusenjalo kuhle kungalendlela lena. Ungalibala ukuthi usubscribe phana, uphinde futhi sicofele pha, ulike, ucomment, ufake phana, ushare. Please guys, keep on supporting YouTube channel eMbongi Yodumo kuzo zonke i-socials at Mbongi Yodumo. Bengambi ndiyedwa mana namhlanje, bendihamba nobhuti wabana, yabona bekuphathela ubhuti wabana, and ndiyacela into yokuba nimsupporte guys, nimnikeze eyona support, umphe eyona motivation enkulu namhlanje enqonda into yokuba nawe uyayifunda ulapho ekhaya. Njengoba ndithethe ezi-artist ezi ndizibeka apha, ndizibekela ukuba mazisinikeze ulwazi. Mna ke ndifunda kwi-artist engabe ze-underground, ndiphinde futhi ndifunde kwi-artist engabe ziphezulu kakhulu, ukuze ndizokwazi ukubana mandithini, mandibhalanse kuzo zonke izinto endizenzayo. Ndijula nje kanjalo ndisibana ndayivala, xa ndiyivala ndibana yiyo kaloku leyo iMbongi Yodumo, ebonge ebanyalwazi ezinye imbongi. Ndikushiye nele nto mani apha mani, ndikushiye ne-freestyle, ngicela ufreestylele bona, uyabona, mna ndibaleke, yabona. Ndilindiwe phaa ngabanye abantwana, yabona, yale outside balindile, nam ndingubhuti wabana mva nje, yabona, ndingubhuti wabana. Thank you so much guys for watching. Betha nje freestyle. Yeah, okay ke nansi freestyle, okay. Ndivele ngentloko kushukuma umhlaba, ndize ngoline andizanga ngonqama, akade flex but ndasidala ndenza imesi nami ndasijaja, ndifike sendihlabela ingoma, ya bandibuza ukuba ndisuka phi, andithanga noba ndinguvelaphi, kodwa izwizi ndibiza ngosibali, ndiphusha kakhulu angilali ebusuku, mosha kakhulu ndiyafana nempuku, hayi ndadlala musuku othuka, yeah, rap game abanike isikhundla, cavale drip inamazi, ndiphethe ulimi hlehle for mazi, oh Jesus gcwala istrato ndifuna ukukhuphuka ndiqhuba ilambo, yo freestyle man, freestyle.